Hello, Kip Education Center kan don ṭhan hna. Tuni cu Emmanuel Computer Dawr a ngeitu Aaron he bia kan i ruah hna le maw? Aaron, dawr nan tuahnak he pehtlai in tlawmpal te bia kan in ruah ta le maw? Emmanuel Computer Dawr he nan thawknak a sau cang ma? Zeitik kum hrawng dah nan rak thawk i aho nih dah a rak thawk timi ti na kan chim hmasa kho hnga ma? Kan dawr te ML computer dawr hi a thawktu cu ka pa nau ka pu bawi si te. Keimah nih ka pu bawi ting ko le ani hi amah nih inn ka chuah ka chuah hlan deuh in ka chuah hnu ka chuah hlan deuh dah rak thawk a thawknak ka sau ngai cang. Le mah khan thawk le covid ah khan rungkun ah kan liam tak. Le mah khan covid dih hnu khan dawr saupi khar covid chung vialte khar covid dih hnu khan kanmah unau nih kan hngah. Tucun covid hnu sicun kum thum kum li cu si cang cu te. Nangmah hlan ah hin ta aho nih dah rak tlaih? Keimah hlan ka pabawi ka pabawi nih rak tlaih le ka in siamah Lili ti le Uli nih a rak chimh chung a rak chimh tawn na tin kan. Cun nan dawr ah hin zei bantuk pawl dah tuahter khawh a si? Kan dawr ah ngahmi cu hmanthlak pungci cheh te hmanbawng hmanthlak edit tuah te pawl ngah te meitu plastic meitu pu te plastic lawng ti hmanthlak chuah te pawl ngah dih ko catial tiang zong ngah dih. Training te bantuk pawl tah na pe chih ma? Training zong kan pek chih. Training kan pekmi zeidah si tiah cun computer core in siseh basic core te basic core, event core mah ko in graphic te i palat ngai kan pek mi si. Zei bantuk caan pawl ah dah kai khawh a si? A caan hi nikhat ah hin chingli ah kan then le zingka zingka nazi pakua in pahra le cheu te pahra cheu in 12 mah hi mah hin chingkhat chinghnih hi zingka kan phun mi si. Zanlei cu pahnih in pathum le cheu pathum le cheu in panga in kan phun mi si. Tinṭan he nangmah nih na pek hna? Aw tinṭan hi keimah nih chim hna. Training fee hi tah zeitik in dah nan ṭhen? Training fee music core te core khat dia music core hi tingkhat le cheu kan ti le event core hi tinghnih te mah kho in graphic graphic hi tinghnih sari thiam e palat tu hi tinghnih le cheu te. Nangmah nih na tlaih hnu in khin tah training he zeitluk hrawng dah na pek khawh cang? Training hi ti ti a zat thei thei kho lo le thlakhat le cheu ah cun an dih thlakhat le cheu thlahnih ah cun an dih dih hna. Mah khan trip khat trip kan kal le tu hi keimah ka tlaihnak cun kum thum kum thum le cheu hrawng cang ma a tam cun tam ngai cang. Cusi cun na awng min ngai tein khin chim khawh seh. Mah ruang khin atu bantukin mino tein khin te na awng min khawhnak ding ah khin zei bantuk in khin dah na rak i timtuah, na rak i zuam timi ti na chim kho hnga maw? Timtuah tiah hin computer hi kan nih ka ngakchia tein kan rak tonghmi si ti khan a theih kan theih pah na ti khan rangkun rangkun ah khan tinṭan ka va kai ka rak thei ti i pala thei ti pawl an pala te an i pala ti pawl ka va kai ma bantuk khan kei ka rak i timtuah. Cun dawr na tuahnak ah hin tah zei bantuk challenges pawl hi dah na ton i zeidah naa har bik mi pawl an si? Dawr tuah a har bik ti hi cu theng lo. Tikhin saka mah tein ei li pat dih ko le takhan a har tuk cu a salem lo dihlak in pungma ting kal peng ko. Customer lei in khin tah complain kai ti bantuk hna khi na tong bal ma? Bantuk complain cu an kai ko na tikhin kanmah lei in simpit nak in kan tuah dih le thil a simpi ṭhan dih peng ko. Na dawr min in tah social media nan hmanmi um ma? Kan dawr min hi Facebook Facebook pakhat te kan tuah ve MDL Family Computer Center tiin pakhat te kan tuah. Oh, hello. Tisa cun customer pawl nih khin computer dawr Hakha ah tampi lak ah Emmanuel Computer he zeiruangah an i thim khun nak sa hnga tiin na ruah? Tuk kan cun kanmah a hlan tein rak tuahmi te mi hmasa kan si hlei lo ah kan ti lengmang. Mah pinah te kan nih dawr zei tu khu ti te pawl hmunkhat ah a ngai tintan zong boss pawl zong hmunkhat ngah dih ruangah tin ka ruah pah. Cuticun business pakhat tuahnak dingah khin a tlangpi in zei pawl khi dah a herh bik tiin na ruah? A tlangpi tiah khan cun kan nih dawr an cun zei tiah pakhat khat kan tuahmi ha quality ṭha tein te quality ṭha anmah seidan cia in tuahpiak khawh te kan tuah khawh lo nak kan tuah khawh a si kho ding i zuam. Siseh, cun a donghnak bik ah maw atu a kan zohtu pawl. mino hna caah le nangmah bantuk in business tuah duh vemi mino pawl caah zei bantuk dah ruahnak cheu na duh hna? Ruahnak cheu tiah hin pakhat khat te thil kan tuah kan tuah kan tuah la kan ti te kan i timhmi hna si ve lo tiah cun kanmah nih kan seihkui zong si lo kan tuah cangnak zong in langhter mah i si khawh chung in zuam. Hello. Atu bantuk in na caan na kan pek ca kan i lawm tuk. Atu bantuk sharing kan tuahmi zong he business tuah a duhmi mino hna caah santlaihnak a ngei ṭheo lai tiin kan ruah chan.